Me estoy situando en sábado, es el domingo a las 9 de la noche en el Molinón. El equipo que entrena Gregorio Manzano tiene por delante todavía la sesión de entrenamiento de mañana sábado, que será cuando ofrezca la lista de convocados. Ya sabemos que Davo podría ser titular, el jugador francés, mientras que Navas es la gran duda a esta hora. Bueno, el que sí juega el domingo es el Almería. Así es, frente al Racing de Santander en los campos de Forlillo. No va a poder contar ni con Nieto ni con Pellerano, pero ha recuperado a Valle, y es decir, de los